Manipur ki miyam irei chapuna mapu sena laiba yawa nati kilaga thaba yawa nati haina utka dawi mi se hangang ke se yamna chawba role logadaba praja miyam mani haiba ba mahema thai awon ba Manipur ma pubagi khwaidagi sathiba langthe thangla thengnabada mamang ga lepaga thengadori se hangang kendagi praja ni haiba sima mayam kawigan now sumaimak tinne boy khalute tawriba lansida mayam hai handak se nampu ka tawba adu tawba tawrakani money power muscle power sirakani ana Manipur gi miyam irei chapuna mapu sena laiba yawa nati kilaga thaba yawa nati haina utka dawi mi se ina su khanbada kendra mayam sing manunga hangang ke se yamna chawba role logadaba praja miyam mani haiba ba mahema thai warau jaroi sing ta dana kai gumman namfu sason tawrida ai hangang ke praja da warau jaroi aduwa maitei macha ma oina lamdam singi macha ma oina ipai ku gi i asing chen boy ga di ai hangang ke praja sing sida ai sum yengane ba kayam tholake nam da ki